Us komon sa' ch'oolejil cho'q eere wanko sa' li kutan martes re li po octubre b'iyal wanko sa' li lajeeb' k'an re li ajleb'aal maay ajwi' ut wankeb' kiib' li xqal arin li neke'tzolok sa' li q'eqchi' yohex xyalb'aleb' xq'e xtzolb'al li aatinob'aal q'eqchi' ak junxil ajwi' neke'xtaw chaq b'ayaq b'iyal ab'an anajwan yohex xtzolb'al xtz'iib'ankil b'anyox re li molam li aatinob'aal q'eqchi' re li Academia de Lenguas Mayas de Guatemala naxk'e li tzolok a'in cho'q reheb'. Ya jo'kan naq mare tqab'i b'ayaq li raatineb' re tqab'i ajwi' naq yaal naq xe'xtaw li aatinob'aal q'eqchi'. Yaal. Muy buenos días a la gente pues que pues más adelante verán este video. Pues queremos comentarles, ¿no? De que esos son estudiantes del idioma q'eqchi' que participan en el diplomado que imparte la Academia de Lenguas Mayas de Guatemala y pues son unas prácticamente que les gusta aprender el idioma q'eqchi'. Años anteriores pues ya aprendieron, pero hoy están aprendiendo a escribir la gramática del idioma q'eqchi'. Queremos que nos compartan algunas experiencias, anécdotas quizás de cómo fue el proceso de aprendizaje de ustedes durante, desde que comenzaron hasta ahora, ¿verdad? ¿Y qué dificultades han encontrado? Tal vez si hablan en masala cholat. Sain chola in bantyox. Ah, usaki. Ani la kama? Lain Xtelvi Yanira Cordón Vargas. Ah, Xtelvi. Jarub chihab wank aawe, Telvi? 19. Jarub li 19 sa q'eqchi'. Beleelaju. Beleelaju chihab, ya, beleelaju chihab. K'aru k'aleb'aalil katchalk, b'ar katchalk? Lain ninchalk sa k'aleb'aal Tzuncal. Ma yookat chi tzolok? Ije, yookin chi tzolok aran sa li Colegio Fuente del Saber. Ah, k'aru nakatzol? Nintzol preprimaria. Ah, preprimaria. Cuarto preprimaria. Cuarto preprimaria. Ut laa'at ani laak'ab'a'? Ink'ab'a' laa'in Xyorfani Darieni Cordón Vargas. Ah, Jorfani. Ah, jarub chihab wank aawe, Jorfani? Wuqlaju chihab'. Wuqlaju chihab'. Ma yookat chi tzolok? Ije, yookin chi tzolok aran San Luis. Ah, del usa. Colegio Fuente del Saber. Ah, usa. Ma nahulak chaku aatinak sa q'eqchi'? Tz'aqal nahulak chiwu nak'ul li k'ul li aatinak sa Nak'ul q'eqchi'. Tz'aqal aawu aatinak sa q'eqchi' ut nakatru tz'aqal chaab'il na'el li aatinak q'eqchi' Ink'a' chaku. ta jwal tz'aqal niru ab'anan ninyal b'ayaq inq'e chi aatinak. Ah, chaab'il ab'an nakatru nakob'il a'in b'eyal. Ink'a' raj truuq taaye qe Yorfani, Telvi b'eyal, Telvi, chan ru naq xataw li aatinak q'eqchi' chan ru ma ch'a'aj xtzolb'al li q'eqchi'? Ch'a'aj chiwu laa'in ab'anan moko watinob'aal ta. Nahulak chiwu ajwi' xtzolb'al xb'aan naq aajel ru cho'q qe laa'o ut laa'o aj kaxlan aatin wank sut naq nokoohulak sa' k'aleb'aaleb' a'aneb' aj q'eqchi' junes junes q'eqchi' wankeb' sa' k'aleb'aal ut kama' xqak'ul laa'o laa'o nokoochal sa' qayal jun k'aleb'aal junpak'al Zacapa aran nokoochal chaq laa'o ut aran maab'ar moko moko xwileb' ta maa'ani junaq aj q'eqchi' wankeb' aran ut tojo' ayi yookin xnawb'aleb' li ru ut ayi xintzol li atinob'aal a'an li yookin chi aatinak anaqwan. Jwal nahulak chiwu laa'in xtzolb'al ab'anan kama' xinye aajel ru cho'q qe laa'o wank sut naq naqaj k'iru tqaj xpatz'b'al reheb' aj q'eqchi'eb' ut ink'a' nokooru aatinak ch'a'aj cho'q qe laa'o jo'kan naq ninye reheb' li komon re te'xtzol ajwi' a'aneb' ut jwal us chaab'il ajwi' ab'anan taataw chi junpaat li k'anjel kama' laa'o yooko chi tzolok ut wulaj kab'ej tooxb'oq sa' junaq k'iruhat tooruuq aatinak sa' tz'iib'al aatin ut kama'.